7 ahung val tan. 93 a kahin sei panin. Tunin, jan jong chomcha khat. Lhacha a pang nu hi, deacon nu hihen lang, deacon board ho hijongle, mihin dam un, neh le chah chungchang. Pha ahi, pha damlou ding ahi. Nahon pha nasah sah u nabol u ahipon, keinin hitin bol un kati tin nabol u ahin. Neh le chah chunga jong kalung alhaisel e ti chu, nangho jouse chunga kahin phong masa ahi. Tengle, houbung mite jong, khoneo nahi vangun kilungtoh tah in houin hi akailou um jongle khat le ni ham vang chu, ipi a sakol khoni banga mihem chu kikitoh chet theilou ahi. Kho khat iti teng apha jong um ngai, aphalou jong um ngai. Na. Hia chu, iti tabang ho jong chu, houin kailou, aphalou ho hi ipohnat ji vanga chu. Khosa kholhang kinah teng amaho chu ahapan pen hi kit hi chu. Na. Kinahna lam ho bang ahi teng amaho chu ahapan lou le hithei kit lou ahi chu. Hitabang ahi jeh hin, chuho jouse chu khojem lhinna khat ahi tin lau hitin na. Tengle, tuchunga nute ho Bible chang kahin simsah chu phaten nasim un lang, na insunga lunglhai un. Lungthim keh louvin, tutet chen Pathen lam ha bel in ana bel un. Tengle khangthah ho kaseipeh nom chu, kum 13 a pat a min hinkho man kit ahin, 13 a pat a 30 kikah ahi. Lekha sim tang sim hih tang, sum nalo jongle, mistri hijongle, jugali napan jongle, kum 13 a pat a 30 chan chu, hinkho naman dih popo le alampi um thotho ding. BA chan sim a, lou le ai addict hi a lah theilou mihem dimset thotho ding chu na. Mihoucha, michingcha tamtah jong hinkho man khel jeh a lah lou um thotho ding chu. Lekha sim jou tang, sim jou hih tang na hinkho chu kum 30 chan chu. Solchah Paul in Timothy henga khu Second Timothy ahi. Bung 2 chang 22, nangma vang gollhang lai lungtup lungngai a konin jamin ati hi. Hiche khangdong lungtup lungngai chan a chu najam popo le kum 30 nalhin tengle lampi khat nanei thotho ding chu. Tuna houbung secretary pa la houbung head deacon pa hi la amani jong chu Bible gasim a BA MA hite hon lou pi chu. Khosunga dinga kineppi umtah hithei thotho chu na. Hiche tabang hi jeh in chate ho, hinkho man khel ti hi bol un. Ana mang khel sa hon tu jingkah katilkhounau chu sumil hih in. Amasa nahinkho naman khel tu nadinmun hi khatvei a da nathilhuh sem nadeilhen bol khel jeh ahi jeh chun, nadeilhen chu nabol khel ta, nabol phat a chun hi jeng ahi. Na, kit tah in kibol phat in. Nabol phat gei a le naloi nagol lah a dinga ahasam pen, naloi nagol lah a dinga ngol pen, inchen vai gei pen nasoh ding ahi. Tengle, upa ho sese, adeh a kajolpa, kei dinga jol khat kakimu in, kipah um lheh jengin, khopi sunga dinga hi upa ho, a inneipi ngailu pen hiu hite. Na, a inneipi lungset pen chu hiu hite. Numei ho hi, min, tuna nageldoh ding chu, vetao. Inneipi hi in ilungset lou le na. Insahpa ham, inlhangpa ham in hin lungset e iti tahai. Hilou hai. Insahpa ham, inlhangpa ham in hin lungset e iti dei. Inchen set ding ta chu la na. Eihinkho jong set ding ta chu. Leiset chunga hi inneipi lungset ding hi. Anu jong, apa jong, asopi jong ahipoi. Pathen in eisep seh hi eingansei ahi. Hiche inneipi chu ikilungset lou va ahile, koimachan abol lou, abol ding dol abol lou ahipon, eiman ibol ding dol kibol lou ahi. Hijeh a hi inneipi ilungset ding hi eimopohna lah dinga Pathen in eithupeh len pen chu ahi. Hijeh a ijinu hi ama chih, ama thip, ama ngol, ama bol theina, sei theina ti ding ahipon, inneipi lungset ding chu mipa ho ahiuve. Hijeh a numei hi ngailu tah a ichenpi ding ahi ti chu upa ho jouse kahin ti ma ahi. Najinu lungset le chun iti ding ham? Numei hi ilungsetna ahile, numei hi akipa le ichate hinkho jouse jong nom ahi chu. Hilou hai. Insunga hi mipa hon numei alungsetna, numei toh akilungto popo le chapang ho hinkho kisemdoh ahi chu. Sam a naopui teng sim jiuvin, houbung pastor pa ho loi in ha sim untin, 127 chang 3 khu na. Chate hi Pakai a kona ipi heti e, gou ahi ti chu na. Chate hi Pakai a kona gou ahi tia achai lou chu o. Naobu sunga pengdoh jong chu kipaman ahi, ati chu o. Tun leiset chunga hi, naji sanga nungah thah le, or Miss ho, ahilou le Miss Good ho, ahoi tahtah tamtah um ve ta. Ahoi lheh vanga chun, jan khat hijongle hiche nu chu gageh khom in jin ngamang le chun, nahinkho an, naki-oimo dimset ti chu. Amavang na inneipi chu, nilhum kei jan khovah kei a, nangman jih a nanei jongle, ama jong kipah a, nang jong nakipah ahi. Tunin gel in, hijeh a chu, themmona beihel a iji jih a inei a, Pathen in eipeh chu, kipaman chate eipeh chu, hiche te nupa chu akipah le, chapang ho khonung hinkho um ahi. Nupa kipana le nupa kilungtona hin chapang ho hinkho asemdoh ahi. Hijeh a chu nupa kitoh lou, nupa kilunglhai lou, nupa kipah lou chun chapang ho hinkho asemdoh jou lou ahi. Hijeh a hi akhoh pen hi hao ding vai ding sanga jong nupa kilungto ding hi ha gel a nagel ding ahi. Hichu hung kit lam tengle, tu chunga nasei man tapouvin, idam u le khatvei tengle, minu mipa ho dinmun jong nasei u hitin, insung dinmun jong nasei u hitin. Tengle atamjo mothah ho hi chapang chacha nahiuvin, tehse khat le ni aumtan, natehpi ho hi. Nangho sanga lhasam ding, nangho sanga ngol ding ahi. Nasanga ngol toh kina nahile, aman angol a nakoi vanga chu nang toh thakhat hiding ahi. Tehse ho hetkhel lam, tehse ho gelkhel lam gel a, mounun hiche tehse le chate insung pumpi hi kasim ding, kadon ding ahi natiuva, tehse ho ngailutah a nana jen diuvin, moute jouse kahin temuna ahi. Ajeh chu natehpi phatecha najen hi. Nangman katehpi kajen ahi nati vangin, Pathen in napeh mopohna natoh hijeh in, Pathen in chate chunga, ahiloule inchenna, damtheina Pathen in nasah ding ahi. Hiche tehna khang chungchanga nageldoh diuva chun, kasei ngalin thucheng khat gasei inge. Isaac in Rebecca akipuijin, Rebecca hin cha ahung pen le mi ni ahung pen kopin Esau le Jacob ahi. Hiche Esau hin Hit mi numei ni akipuijin, amani chun Rebecca chunga hin amoute ni akhanse behseh in ahile, Rebecca alhase val in. Apu, apau Abraham a kona hung phatthei chu Esau achan le Hit mite ni nom asah val ding jeh chun, Rebecca alungnat toh, hiche Hit mite ni nom asah ding akhanset hon chan vet le alungna behseh in Esau chansah louva Jacob ana peh lou ahi. Chujong chu Esau chan ding phatthei khu Jacob mo chan ahipon, amoute ni khanset jeh a, atehpin Jacob apoh mansah ahi. Hetthei nau chu na. Hijeh in Bible in mi atutu a ahi. Tengle mouten ahet diu chu, natehpi akhansetna, natehpi nangma nasuhgenthei le, imacha sei hih. Nabol ding dol phatechan bol le chun, insunga apha aphalou hi kinah angaipoi, apha aphalou chu khosung mi jousen ahet thotho chu. Amounu pha ahi, atehpi pha ahi ti chu kihe thotho chu. Khokhat a tehpi khat hin amounu chu, aman amounu chu nikho tha alo jin, alo ho jong chu aman hotel a atehpin sunnu le cha adon jin, abatsah pouvin amounu chu ama tha in. Atehpin asuhgenthei dan chu, asuhgenthei chan a chun khosung mi chu amounu lungset chu mi pung cheh cheh jeng a chu. Khat in alam lou a eisuhgenthei le eingailu ding mi tamtah asemdoh jo. Eiponan mi tamtah asemdoh jo. Hijeh in mi khat chunga nakhanset le, nangin nachangseh a nakhoto sanga ama khoto ding mi tamtah natempeh tabang bang. Hijeh in teh ho jong, mo ho jong, phatecha lungput pu. Hijeh a ei insung mi kingailut ding ti hi akhatna a koi ahi. Pathen hi phatecha ihou tengle ei insung kipah masapen, ei insung dam masapen ahi. Hijeh chun ana kijamat man u hitin, kei le ka inneipi jong akhoh le, map nikhat tou jong hung kit thei jong hung kit lhon in katin na. Kija tou tou tin khat vei jong hung vil thei hi. Ti ho chun na kija